Léif Frënn vum FC Déifferdeng 03, Dir Dammen an Dir Hären, haut ass et u mir, fir Iech de Reportage Déifferdeng 03 dierfen ze presentéieren. Lo frot Dir firwat? D'Annabella war bei onsem Termin verhënnert, mee ass awer erëm am Mee derbei. No onsem leschte Reportage Ufank Mäerz goufen 3 Matcher an der BGL Ligue gespillt a mir maachen elo dee klenge Réckbléck. Diakiese Sascha. Vum 91 Diddeleng a vum FC Déifferdeng 03. Wéi ëmmer 98 Happebierg hei zu Diddeleng. Den 91 seet dem Gigi villmools. Mir hunn ee Feeler gemaach am ganze Match an deen ee Feeler gëtt bestrooft. De Beweis, dass Fussball alles ëm d'kleng Detailer geet, well mir si stungen relativ déif. Nodeems si déi rout Kaart kruten, hate mär dann de Match méi am Grëff. Awer mir hunn eis d'Occasiounen net eragemaach. Wéi gesot gëtt, wann s de deng Goler net eraschéiss, dann encasséiers de. An dat war alt de Fall. No engem relativ Feeler, no engem Feeler wou mär gemaach hunn, kréie mer de Gol geschoss an dann, jo, hu mer richteg probéiert nach den eent eent schéissen, ass awer net méi komm. Les débuts c'était un peu plus équilibré, les débuts du match, sans, sans avoir d'occasion, ni nous ni Dudelange. Euh, après, avec les cartons rouges, euh, là, on a commencé vraiment à, à pris l'initiative du jeu. On avait une grosse occasion pour euh, Tino en première mi-temps euh, pour faire les 1-0. Deuxième mi-temps, euh, bon, je crois que voilà, on a contrôlé pratiquement tous les matchs, on avait l'initiative, on a essayé pour, euh, pour l'écouter, pour les Axal, on a, on a fait les maximums pour gagner les sept matchs. Après bon on a fait une erreur, les erreurs ça pas est cher mais les foot c'est comme ça, il faut apprendre avec ça pour dans les futurs euh, pas faire la même chose parce que ça nous a coûté au moins un point ici mais euh, je dis encore un match nul, je trouve que c'était déjà un point injuste, un défaite c'est vraiment vraiment injuste parce qu'on n'a pas mérité de perdre ici aujourd'hui. Hei och nach e klenge Reportage iwwert ons Equipe vun de Scolaire 2, wou d'Resultat net dat wichtegst ass, mee d'Freed um Futtballspillen. Lo dierf d'Säit vun der Pub och net feelen. Ons Dammenekipp, déi momentan op der zweeter Plaz an der zweeter Liga steet, konnt sech och géint den FC Housen duerchsetzen. Hei ons Biller. Donc euh, c'est un match qu'on a gagné 5-0, donc euh, on a maîtrisé les 10 premières minutes. Après c'est vrai que ça a été euh, compliqué, on s'est laissé euh, endormir par l'adversaire. Donc euh, voilà, on n'a pas géré notre match comme on aurait dû le faire. Euh, il y a eu des faits de jeu qui ont été aussi contre nous, bon c'était pas, pas évident. Maintenant euh, ce qu'on doit faire c'est retourner à l'entraînement, continuer à travailler, rester soudés euh, les unes les autres, pas baisser les bras et voilà, continuer à travailler parce que là on a les plus gros matchs qui, sont, euh, qui vont arriver. Donc euh, faut pas baisser les bras maintenant, continuer à y croire et faut, faut qu'on comble notre retard sur la Serbie League donc euh, on va tout donner en se remettant au travail. Reste debout, reste debout. Acelera do outro lado, do outro lado. Jo, ech si frou. Mir hunn eis déi 3 Punkten doheem geholl. Dat individuell si mer ganz staark. Lo musse mer just nach dat Kollektiivt opbauen. Ech mengen, wa mir all um Training sinn, wa mer dat alles seriö maachen, da packe mir dat an da steige mir erop. An ech gleewen un d'Ekipp, un de Club a mir maachen dat schonn. De Jugendfussball gëtt och beim FC Déifferdeng 03 grouss geschriwwen an nom leschte Camp an der Fuesvakanz steet schonn deen nächste Camp fir Ouschteren um Programm an dat vum 11 bis de 15 Abrëll. Ech hoffen dës Emissioun Déifferdeng 03 TV huet iech gefall a wär frou wann d'Annabella iech erëm fir den zéngte Mee dierft ze begréissen. Bis dohinner bleift gesond a monter!